Huria na hinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Selamat tagbaruma totong kupasahat tuhita salhuna dia pihita maringanan. Ada orang sumanguduti yak kaulau tahita di tahun 2020 nang tapasahang ulutta tu di patah marhite-hite nalah manangin hatana martang yang mahita di bagasan ulutta martang kita muliate mau pasa roha nami tuhu ali Tuhan di bata Jahoba di sudi asidot holongi roham na totong madongani jalan mengurupi ngulu nami ali Tuhan di bagasa tikion yang marsiajar hami senatam todim perbadia na madongani hami asa mengatusi hami di hatam di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Atani Tuhan nagabi ujahan manang jamita dihita di bagasa tikion dienek mai sian buku panurirang Yesaya bid 20 sia amuka mesena sada masuk satu ayat pitu omahatani Tuhan tangi homaau hamu ali akka pulu jarapat tinggil ma pinggolmu hamu ali akka bangso dinadau Jehovah doma jawao sian bortiat dope sian butuhan di dainang nunga ditaringoti guarku jadi dibae pamangaku songon podang natajom judingi doa marhite sian pangalinggom ni tanganna jala dibae na gabe subia nani ukam ditabuni doa di bagasan siorna jalanin na dumadokau napasok kudoho ali Israel marhite siya kodo au marmulia alay anggo au ninna rohak kudo dang marguna nangalutani au magopo sabing dogokokku hupa sudah ape Jahoba patikos tikos uhum tu au jalau pakku dilabung ni debatakku do yan wang hatani Jahoba na jumadihon au sen bortian dope bay na posona asa paulak ko Jakob tibana do papungon Israel jadi marmulia maau di ida Jahoba jala di batakku gabi hagagokku jalanin na do hamet metod doi anggotung hola na posokku ho patidak aka marga ni si Jakob do madogia mula aka pasi-pasi siat Israel nunga holeyoko uhud bahin panodang diak ke perbegu gabi perhitian ni hatuaku horo di ujung ni tanah on songono dohata di Jahoba si palua Israel na badia tuibana na hina biason ni rohani halak tu bangso hagigian tu naposon yak ka pangrajai ikut idaw niya ka raja doho jalahehe jala marsobak ka pangrajai ala ni Jahoba na bonar do ala na badia ni Israel na mamilito lido yanggo sahana huria na hinalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus totu sada ulaun na borakdo gabi na poson di debata jala sada ulaun na borakdo monopola diodihon di pajongjong jala diramoti dibatahi basa gabi ulan na borak saluhut nai disiala ikut adong do patari dahonoton sada tanggung jawab di bagasan parngoluo di bagasan hatani Tuhan na mamakulingi hita di apala partikianon tumasay takasdo di pabotohon panurirang Yesaya tuhita dan marsada-sada
taringot tu pajouon tu pamiliton ni debata di bagasan parngolo dihapor siai jala dihajonjokon panurang Jesaya do ia ibana dipilih debata gabe naposona ditiki di burtiat ni dainang na dope ibana. Nomor 8, Allah sudah menetapkan Jesaya untuk menjadi hambanya, untuk mendirikan kebenaran firman Allah di tengah-tengah umat yang tidak percaya kepada Tuhan sejak dia di dalam kandungan. Ale ada kaulah di panurang Jesaya. Obar Tuhan tadi di bata talu mobi na di hati dakko di bagasan ayat ono. Di sandi dokon gabe panodang tuaka perbi menjadi terang kepada semua orang, kepada semua bangsa. Tuaka perbi tuaka julma nasumanada debata, tuaka julma nasuna porsia tu debata, tuaka julma na mangasahon akahagugun di portiga. Gabi panudang do panurang Jesaya di Judus di hati haida mangdainang parmulun ni bangso ni debata memang nunga mungkil sana do pa ni debata nunga do siya kapatik nang pidatik ko ni debata jadak adumbe hapor siya dinasida tu debata idu bahit di pahujak debata musenang sahalak naposon asa gabi ibana papungun aka pasi-pasi ni Israel aka popara ni si Jacob na marseraki asa marsada musenang di Tokyo na sida asa porsia musenang tu debata huria na inaroga di bagasan tuata Yesus Kristus. Molo tabahen ruji-ruji di bagasan parmulota di tahun 2020 nang tari parhita dia pada partikyan. Bohado hapor siya. Jangan-jangan kehidupan keberimanan kita tiba pada tahun 2023 ini tidak menunjukkan sebagaimana yang Tuhan inginkan. Jangan-jangan kita kebetulan saja bisa sampai kepada tahun 2023 bukan karena percaya. Alai ala nasona porsia do kita. Asa gabi porsia musena. Huri nenolongan bagasan Tuhan. Entah apapun maksud Allah mengizinkan kita untuk tiba tahun 2023. Tetapi lewat kesempatan yang ada, Tuhan mau menginginkan dari kita bagaimana kehidupan kita supaya berkenan kepada Tuhan. Dan mendenang mulai tupai di bagasan tahun 2022 nang salpui gudang akka sitaunon gudang akan aswar seroha jala akasitaw ni gabi sumurut hapor siya alay totok kita di patolhas di bata di bagasan tahun 2022 nanay rajumatta basa-basa ni dibatai ikut taham latih basa-basa ni dibatai ikut tapake patuduhon akal monirohan di bata di bagasan akal gulita. Artinya setiap kesempatan yang firman ini kita mau diajak, kita mau diarahkan bagaimana setiap orang yang percaya mempergunakan setiap kesempatan yang Allah berikan
untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan Tuhan di dalam kehidupan. Supaya apa? Asa gawe panodak kita itu sedang bangsa. Kesempatan yang ada menjadi cara Tuhan untuk memakai dan memulihkan kehidupan kita menjadi alat kesaksian Tuhan. Damang denang hobartu jahan nasa tuhita dia pala partikianon menjadi terang bagi bangsa-bangsa. Manang molo di bahasa Batak kami tapati gebe panodang tu sudilang bangsa. Bagaimana orang so dia do jorma asa boy gebe panodang tu sudilang bangsa. Ada piga-piga hal nanang si hangulonotta, nanang si hapor serotta, jalan nanang sulonot. Na parjolo asa boy ta gebe panodang tuak kesalut na bangsa. Ikot totok kita di bagasan mulut ta sigado pari mamuji jala pasangan di bawah. Maka kita tidak akan bisa menghasilkan buah yang baik, atau kita tidak akan bisa menjadi panodang molo dan totok kita memuji di bawah. Maka supaya kita bisa asa gabe boy kita gabe panodang ikut totong na mamuji di bawah. Mamuji di bawah berarti pasahaton nasa ngolutta, pasahaton nasa ulota, pasahaton nasa tikita, pasahaton nasa hadiriota, pasahaton keluarga. Toto memuji di bawah. Maka tahun 2023 bagaimana engkau di dalam kehidupanmu senantiasa mempermuliakan Tuhan apapun yang terjadi di dalam kehidupan. Karena apa? Karena jelas rencana dan rancangan Tuhan bagi kehidupan setiap orang, yaitu untuk mempertunjukkan karya kebaikan, karya keselamatan yang sudah Yesus nyatakan di dalam kehidupan kita. Maka inilah karya itu, inilah keselamatan itu, inilah pekerjaan itu harus kita lakukan. Pekerjaan yang berkenan kepada Tuhan. Maka kita senantiasa mempermuliakan Tuhan, memegahkan Tuhan di dalam kehidupan. Nah, paduahon kuliah di Tuhan. Nah, di iglesia kita senhatan di Tuhan sebagai panodak kita berarti menghadirkan patupahon pakirimon di tonga-tonga ni bangsa. Na daw sa pakirimon. Buhado hita manginang di tahun 2022 buhita mabay pos rohani julma asa totong na sida magpakirimon holang tutukan. Maka kehadiran kita bukan untuk melemahkan orang lain, tetapi kehadiran kita sesungguhnya bagaimana orang lain supaya diteguhkan, dikuatkan di dalam segala kelemahan. Yang pertama tadi kita harus mempermuliakan Tuhan. Cara kita mempermuliakan Tuhan yang kedua, kita harus menjadi sumber pengharapan atau pembawa pengharapan bagi orang yang kehilangan pengharapan. Tahun 2022 mungkin nama nginang gudang do nama dele julma. Gudang do nama dahate. Gudang do naga bigaliha portion. Bisa saja keluarga kita. Bisa saja kita sendiri. Tetapi lewat kebenaran firman Tuhan, merhiti-hiti hati Tuhan. Kita mau diingatkan, kita mau dikuatkan, kita mau diyakinkan supaya kita menjadi pembawa pengharapan. Artinya di tengah-tengah kemaluan sekalipun kita tetap punya pengharapan kepada Tuhan. Pengharapan yang kita yakini adalah bahwa Tuhan beserta dengan kita. Dari pakirimota asama mora hita. Ale pakirimota narumikot dari igli di batas kita. Pakirimon di padonganion ni debata di bagasan arsak nang lasni roha. Na patuluhod damang dayna jalan na padipuli. Janatan di Tuhanon di igil tu hita gaduk marsada-sada asa gabi panotak
alani ko tapatuduhod do marhite-hite na bakatidakon hata ni dibata di bagas na kahorong dada holong na mga itunganod alay holong na makaholoy ganun jolma dan margidan dabuh. Maka tahun 2023 kita harus menjadikan cinta kasih Allah untuk mengasihi setiap orang tanpa terkecuali, tanpa membeda-bedakan. Ketika kita sudah menjadi pembawa terang di tengah-tengah kehidupan, maka kita harus mampu mengasihi siapapun itu tanpa terkecuali. Karena kasih yang kita pergunakan bukanlah kasih untuk mencari keuntungan, tetapi kasih mana kolong nanek ulah rota holong na pataridam holong di dibata tuaka galup jolma asa marhite-hite na taholongi galup jolma di bagasan parmolota takas matahadan jokon nam diholongi di bata kita di bagasan molota. Amin martanya kita muliate hupasa roa nami tuho Tuhan didenggan di basam di asini roham jala di basa basam na totong di lehom itu bagasan molu nami nungataruli hami di palosos yan hatam di pangidoho hami asa gabe panodang tuak kahumalian nami tu saluk bangso odim parbadia na malegugo tu hami asa buhami ulahu saluk nai hobar tulumoni roham moliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oras madita salhut na damang dayna. Tuhan mamas-masuhita.